Inuusuttut pinerluttartut ukiuni tallimani kingullerni amerlassusaasa affaannanngorsimanerat politiimesterip nuannaarutigaa. Ikiliartuinnarnissaannullu neriuuteqarpoq. De her unge mennesker jo, de Inuusuttummi uku ukioqqortusiartortussaapput inuusuttuunerminnilu pinerluuteqannginnissaat anguniarsinnaavarput, taamaalilluni ukioqqortusinerminni pinerluuteqanngiinnarnissaannut periarfissaqarluassaaq. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, Issittormiut timersuutaanik unammersuarnermit ilaatigut aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Inuusuttut pinerluttarneri ukiut arlaqanngitsut iluini ikilingaatsiarsimasut politiit ukiumoortumik nalunaarutaanni atuarneqarsinnaavoq. Inuusuttunimi 15-iniit 18-inut ukiullit akornanni pinerluttarnerit ukiut tallimat ingerlaneranni affangajaanik ikileriarsimasut uani takusinnaavarput. Inuusuttut pinerlussimasut 2014-imi 832-upput, takusinnaasatsitullu ikiliartuinnarlutik siorna 432-nut apparsimammata. Pinerlunnerillu ikiliartornerat politiimesterip Bjørn Tegner Bayip nuannaarutigaa. Tamannalu siunissamik ajunngitsumik takussutissiinerarlugu. Inuusuttut pinerluttartut ikilingaatsiarsimapput, assersuutigalugu pigisanik aningaasanillu tillinniarsimasut 2014-imi 535-upput, siorna 171 nalunaarutigineqarsimasut, tamanna politiimesterimut neriuuteqalersitsivoq. Man kan have et fokus på ungdomskriminalitet. Inuusuttut akornanni pinerluttuliornerit sammineqarnerusinnaasuugunik ikinnerpaanissaallu anguniarneqarpat, taava tamanna siunissamut ajunngitsumik ineriartortoqarnissaanut tunngavissaqarluarpoq. Inuusuttummi pinerluttartut ikiliartuinnarpata siunissami pinerluttartut ikiliartuinnarnerannik kinguneqarsinnaasoq politiimesterip upperaa. De her unge mennesker jo bliver Inuusuttummi uku ukioqqortusiartortussaapput inuusuttuunerminnilu pinerluuteqannginnissaat anguniarsinnaavarput, taamaalilluni ukioqqortusinerminni pinerluuteqanngiinnarnissaannut periarfissaqarluassaaq. Pinerluttartut ikiliartuinnarnerannut pinaveersaartitsisimaneq peqqutaaqataasoq politiimesteri oqarpoq. Selvom at vi ikke laver Naak pinaveersaartitsisarnivut kusanarnerpaanngikkaluartut pinaveersaartitsinermik suliaqarnermik ukkatarinninnerulerpugut, politiit tungaanniinnaanngitsoq aammali suleqatigisatta tungaaniit ukiuni kingullerni tallimanit qulinut pinaveersaartitsinerit maanna kinguneqarluarput pinerluuteqarnerillu ikiliartorlutik. Inuusuttut pinerluttartut ikiliartuinnassappata pinaveersaartitsineq aqqutissaavoq. Der er ingen tvivl om, at forebyggelsen er Qularnanngilaq pinaveersaartitsinermik suliaqarneq aqqutissaasoq politiiniillu pinaveersaartitsineruinnarani. Isumaginnittoqarfimmit atuarfeqarfinniillu pinaveersaartitsinermik suliaqarluartoqarpoq, kisianni akornatsinni ataqatigiissaarilluarnerujussuussaagut suleqatigiillutalu taamaaliorutta suli alloriaqqissinnaanerput ilimagaara. Inuusuttut pinerluutiginerpaasartagaat tassaavoq tillinniarneq. Nalunaarutigineqartuni 55 procentit tillinniarsimasutut siorna nalunaarsorneqarsimammata. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuassap sulinermini sinaakkutissai maanna sivitsortumik utaqqineqartut saqqummiunneqaqqusaanngitsut saqqummiunneqarsimanerat Aalisarnermut Naalakkersuisup nassuerutigaa. Uku pappiaqqat. Tassaapput Naalakkersuisut partiillu tapersersortaasup Demokraatit Ilulissani isumaqatigiinniarneranni sapaatip akunnerisa marluk matuma siorna saqqummiussaasut. Taakkulu Aalisarnermut Ataatsimiititaliarsuassap sulinerani sinaakkutit tusagassiuutinut saqqummiunneqartut Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisup Siumumeersup Nikkulaat Jeremiassenip KNR-imut ippassaq ataasinngornermi uppernarsarpaa. Taamaalilluni nunatsinni inuussutissarsiornermi pingaarnerpaaq pillugu isumaqatigiinninniarnerit matoqqalluinnartut iluanni susoqarnersoq paasisaqarfigaarput. Ataatsimiititaliarsuassap misissugassarisaani siunnersuutit annertuut marluk tassaapput issuaaneq. Piffissamik killiligaanngitsumik raajartassiissutit utertinneqarsinnaanerat Inatsisartut inatsisaat atorlugu pitsanngorsaavigineqarsinnaanerat, sivikinnerpaamik ukiut tallimat sioqqullugit nalunaarutigineqarnissaat. Aalisarnermullu ataatsimiititaliarsuassap iluaqutit ajoqutillu misissugassai aamma ilaasussatut siunnersuutigineqarpoq. Issuaaneq. Kitaani raajartassiissutigineqartartut 43-57-init 50-50 procentinut allanngortinneqarnissaa. Sinerissap qanittuani raajartassat 50 procentinngortinneqarlutik kiisalu avataasiortut raajartassaat 50 procentinngortinneqarlutik. Naalli ataatsimiititaliarsuassamut tunngasut maanna uppernarsarneqaraluartut siunnersuutit ilumut suliap nassuiarnerani ilaatinneqassanersut suli qulakkiivinneqanngilaq. Nikolaj Jeremiassenip KNR-ip raatiukkut aallakaatitaani inuiaat tillernerani tallimanngornermi ualikkut apersorneqarnerani tamanna erserpoq. Taavalu ilassutissat allannguutissaasinnaassullu massakkut Naalakkersuisoqarfimmi suliarineqarput. Taakku naammasseriarpata Naalakkersuisunut saqqummiunneqassallutik. Taassuma isumaqatigiinnermit missingersuut sapaatip akunnerani matumani Naalakkersuisunut saqqummiunneqarnissaa suliarineqarnissaalu naatsorsuutigaa. Missingiussaq Naalakkersuisunit akuerineqarpat aalisarnermut attuumassuteqartut tamarmik partiillu illuatungiliuttut ataatsimiititaliarsuup sulineranut ilanngussinissaat pilersaarutaavoq. Tamanna naammassippat sulineq Naalakkersuisunut utertinneqassaaq, Naalakkersuisullu siunnersuutit ilaatigut tunngavigalugit nutaamik ataatsimiititaliarsuup suliassaat aalajangersassavaat. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuassaq arlaleriarluni kinguaattooreerpoq. Tassanilu suliassat matoqqasumik suliarineqarnerat pissutigalugu Nikolaj Jeremiassen arlaleriarluni isornartorsiorneqarnikuuvoq. Aningaasarsiat pillugit suli isumaqatigiinniartoqartoq SIK-mi siulittaasup Jess K. Berthelsenip oqaatigaa. Annerusumik oqaaseqarsinnaanani ilanngullugu aamma oqaatigaa isumaqatigiissutilli aqagu aqaguaguluunniit inissinnissaat ilimagisinnaallugu. SIK-p Namminersorlutillu Oqartussat isumaqatigiissummik februaarip 19-ianni atsioqatigiipput. Maannamullu kikkut qanoq annertutigisumik qaffaaffigineqassanersut kikkullu naammagittalaartariaqassanersut suli oqaatigineqarsinnaanngilaq. Portoorit 2 koruunit 15 ørillu sinnerlugit maannamut qaffaavigineqareersut Nuummi portoorit sinniisaata Ujarak Jessen Heinrichip oqaatigaa. Danmarkimi naalagiarnerni palasit kalaallisut oqalussinnaasunik ikiorneqarnissamik siunnersuut kalaallit ilagiit Danmarkimiittut taperserpaat. Tassami kalaallinut Danmarkimi najugalinnut 16.000 missaanniittunut palasi ataaseq naammanngitsoq Charlotte Nebel Pedersen peqatigiiffik Kalaallit Ilagiit Danmarkimi siulittaasuat oqarpoq. Peqatigiiffillu palasissaaleqinerup ajornartorsiutaanera allatut aaqqiivigineqarsinnaanissaanik siunnersuutissaqarput. Ajoqit nunatsinni atorneqartuartarnikuupput. Nunatsinni ajoqit sulinerisa assigisaanik maani ivertitserusukkaluarpugut ilinniartitsilluta. Spritip Qaanaami aalakoorniutitut inuusuttunnguanit ilaatigut meeqqat atuarfianit atuartunit atorneqartalersimaneranik tusagaqarsimasoq Qaanaami innuttaaqatiminik piffissami matumani ataatsimiisitsivoq. Ataatsimiisitsisoq Arruttaq Qujaukitsoq KNR-imut ualimut oqarpoq tusarsimasani, tassalu inuusuttuaqqat meeqqat atuarfianni suli atuartut spritimik imigassaatittuusaarlugu pillerfigineqartalersimasut ernumanartoqartikkamigit Qaanaami spritip innuttaasut ilaannit aalakoorniutitut atorneqartarnera pillugu innuttaaqatiminik killiffissiuilluni ataatsimiisitsiniarluni aggersaasimalluni. Arruttaq Qujaukitsup Qaanaami innuttaaqatiminik spritip imigassatut atorneqartarnera pillugu ataatsimiisitsinera Qaanaami atuarfiup aulaani unnummut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit aallartippoq. Maani inuit spritimik pisiniartartut inuusussigaluttuinnartut tamakku eqqarsaatigalugit taavalu meeqqat atuarfianni atuartunut aamma pilliutigineqartartut tusaamallugu taavalu inuusuttut inuusuttoqatiminnik imikkaminnik pillerlutik rukkaatittuusaarlugu pillertartusartarlugit. Taanna killiffigivoq massakkut. Taava pissangatigivara inuit qanoq oqariartuuteqarnissaat. USA-p præsidentia Donald Trump Vietnamimut ullumi tikippoq. Korea Avannarliup siuttua Kim Jong-un tamaani aqagu aappassaanik ataatsimeeqatigissallugu. Trumpi tikinngitsiartoq Kim Jong-un aamma tikippoq. Taanna Korea Avannarlermiit ullut marluk sinnerlugit qimuttuitsunik ingerlaareerluni ataatsimiiffissaminnut Hanoimut apuuppoq. Korea Avannarliup atomimik sakkussianik atuinerata unitsinneqarnissaa nunat siuttuisa taakkua marluk aqagu ataatsimiinnissaminni eqqartussavaat. Ataatsimiinnertillu aqaguagu sisamanngorpat nangeqqissallugu. Trump Kim Jong-unilu Singaporemi qaammatit arfineq-pingasut matuma siorna naapeqqaarput. Uanilu ataatsimiinnissami eqqartueqatigiinnissaq neriuuteqarfigalugu Trumpip siusinnerusukkut oqaatigaa. With permission, Mr. Speaker, I would Tuluit Nunaata EU-miit aninissaanut ministeriunerup Theresa Mayip EU-mik isumaqatigiissuteqarnini itigartitsissutigineqeqqissagaluarpat EU-miit aninissap kinguartinnissaanut Inatsisartuni ilaasortat taasisinnaanissaat periarfissatut ammaappaa. Tamanna tuluit Inatsisartuinut nalunaarutigeqqammerpaa. Tuluit EU-miit marsip 29-aniit aninissaat pilersaarutaavoq. Theresa Mayip EU-miit aninissamut maanna isumaqatiginniutigisaa Inatsisartuni marsip 12-anni taasissutigineqassaaq. Taanna itigartitsissutigineqassappat EU-miit isumaqatigiissuteqarani anisinnaanissaq akuerineqassanersoq taasissutigineqassalluni. Taannalu aamma itigartitsissutigineqarpat EU-miit aninissap kinguartinnissaa kingullertut taasissutigineqassaaq. Saaniluk imaattoq Chelonoidis fantasticusimik taaneqartartoq ukiut 100 matuma siorna nungutaasimasutut nalilerneqaraluarpoq. Galapagossilli qeqertaasa ilaanni Fernandinami ilisimasassarsiortuniit februaarip 19-ianni una siumorneqarpoq. Nassaarineqartoq arnaviaavoq saaniluillu taamaattut aqitsumik qaleruaqarnertik qaamasumillu qigaqarnertik ilisarnaatigisarpaat. Saanilummik taamaattumik kingullermik 1906-imi nalunaarsuisoqarpoq. Issittormiut timersuutaanik Arctic Sportimik aamma taaneqartartumik nunarput tamakkerlugu pissartanngorniuttoqaleruttorpoq. Qaqortumilu unammersuarnermi peqataasuni 150-iusuni affaat meeraapput. Timersuummi Arctic Sports meeqqanit ukiuni kingullerni nuannarineqaleraluttuinnartoq maluginiarneqarpoq. Issittormiut timersuutaanik unammersuaqataasut ullumikkut ilaatigut to fod high kick unammissutigaat. Unammersuaqataasuni meeqqat amerlanerat maluginiagassaavoq. Soorlu eqitaat nuannarisakka Arctic Sportsi. Nuannarigakku imaattoq kakkaffiginerulerusukkakku taavalu imaattoq pissunnikkaanngorniussaguma. Oqarfigiteriasaarnikuugatta Qaqortoq maanngagu unammigiartussaasugut. Taava sungiusavataartalernikuuvugut. Uummannap eqqaani Ikerasammiit unammersuaqataasut 14-iupput affaat meeraallutik. Soqutigineqarpoq annertuumik meeqqaninngaanniit. Meeqqat amerlasoorparujuit immaqa pisinnaasut tamarmik sungiusarnermik ilaasalernikuupput. Itillimiit unammersuaqataasut arfineq-marluusut akornanni tallimat meeraapput. Suu, meeraanningajapput tassa. Atuartut pingasut peqatigalugit juniorinik marlunnik ilalerluta. Inersimasumillu ilalerluta maaniippugut. Issittormiut timersuutaanik unammersuartoqaraangat ukiut kingulliit meeqqat amerlatsikkiartornerat kattuffiup siulittaasuata aamma maluginiarpaa. Taava aamma immikkuullartorujussuuvoq nunaqarfiit peqataanerat, tassaniittut aamma takutippaat meerarpassuit nunaqarfinninngaanniit peqataasut assut nuannequtaapput. Meeqqat uterfigeqqeriarutsigit unammersuarneq ippassaq aallartimmalli ujaminnattoqartalereersimavoq. Ippassaq kuultinnappunga Lille Jumpimi, taava massakkut to fodimi toonngorpunga. Sisamariaajugaavunga marloriaalu ajorsaannarlunga. Nunaqarfinni timersortarfeqanngitsuni Arctic Sport periarfissagissaarmat meeqqat amerlanerannut pissutaasorineqarpoq. Timersortarfeqannginnatta uagut timersuutinik allanik ingerlasoqannginnami. Septembarimi sungiusarneq ingerlalermata meeqqat annertuumik soqutiginnittut sungiusarneqartarput. Amerlammata immikkoortillugit sungiusaaneq meeqqanik ingerlanneqartarpoq. Timersortarfeqanngilagut, atuarfitta inersuarannguaq 6 gange 8 meteri atorlugu tassa. Tassani timersorneri sammisarpagut. Taannalu atorluarlugu tassa Arctic Sportsit tassunga ininnguamut angivallaartuunngikkaluarpoq, kisianni atorluarsinnaammat tassa Arctic Sportsi pimoorullugu ingerlalernikuuvugut. Nunaqarfinni illoqarfinnullu angalagaangatta meeqqeriviit ornigineqartaramik sungiusaasunik, tassaniitigullu aamma sungiusaaneq misiligaanerit ingerlattarlugit. Unammeriaatilli ilaat aallunneqarnerupput. One foot, high kick. Immaqa itillimi aamma taannavataartarama. Unammersuarialli nuannisaqaat. Nuannarivara, assut nuannaarpunga. Issittormiut timersuutaanik Arctic Sportimik arfininngorpat tungaanut unammersuartoqassaaq. Tamakkuupput ullumikkut marlunngornermi takutissinnaasagut. Silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqareeriarpat angalanermut tunngasumik kanalimi maani aallakaatitsisoqassaaq. Korea Kujalleq angalaffigalugumita qanoq ippa? Nunarsuaq angalaffigalugu tassuugu aallakaatinneqalerpat tamanna paasisaqarfigisinnaavat. Maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.